Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindo a nha canal, nha nome é Nilton Levy, pa bo ki é novato por aqui, inscreve na canal, clica na botão inscrever-se, ativa sininho, poi gosto, modi vídeo de hoje merece. Benvindo a novidade crioulo. Pessoal, N ka ta aguenta, N ta traze nhos logo kel maior novidade di hoje ki é Mo Lobisómi di MC Tranka Fulha dja sta na rua Izatamenti Agora N ta ben fla nhos kuzê ki N atxa di es múzika Será ki es supera ô nau? Es múzika ta sigi sikuénsia di Ramé di Kornu, Mama N Bua, Rabida Panela Lobisómi sta na rua Es vídiu sta kanpion Múzika sta fixi Di jeitu di MC Tranka Fulha Ta mostra ma dja afirma na stilu ma kel stilu la é di sel i si ben otu dipôs é kópia Mas Difisilmenti pesoas ta konsigi supera es jóven ki, N pode fla nhos, sa ta inova kada dia. I nes múzika é prova pa kes ki inda ka aseita-l komu el é. Es videoclip tivi koreografia bunitu, dansas, filmi, obi filmi nes Obi firmi nes videoclip i música Mo Lobisomem ta conta un storia di un pessoa ki dja apaixona, ki fla ma ka ta xonaba mas, dja xona. MC Tranka-Fulha pessoal dja xona. I si bu ka odja na na convidado especial undi ki N entrevistal i e fala ma e sta ben casa pessoal. Exatamente, ate e tene aliança di compromisso na dedu. Si bu ka odja N ta dexa video na card i na descrison. Pa bu txeka. Bon, rezumindu i konkluindu, sta aprovadu. Nhos obi un txerinhu. Bunita é novu videoclip di Ruth Furtado. Es múzika sta mutu ben konsebidu, N gosta bastanti, pur isu N ta traze nhos li pa nhos txeka un txerinhu i si nhos gosta nhos ba panha na si kanal di YouTube. N ta vive vida mi ku nha família Nada ka falta-m. Labanta Cabo Verde é prumeru múzika rizultadu di parseria enti Azágua i Rapaz Sem Juiz. Rapaz Sem Juiz i Azágua na mesmu instrumental i fika rei di fixi. Ami Azágua N ta fla nhos un kuza pesoal, es es é salvason di sekura na Cabo Verde. Nhos obi un txerinhu. Ta djunta amor, no luta pa un amor so. D'amor é bezo ki txiga, dan, dan kalor di nhas ilhas. Nhos konxe kel gaju ki ta kanta Ô Valentin, hum, hum, di undi bu ben, hum, hum. Bon pesoal, é del ki nu sta fala, mas nhos sabe ma mi múzika N ka mutu bon. Bita dja lansa novu tema, múzika txoma Ami é tudu pa bo. I nhos fika ku ntxeru. Primera bes ki N konxe-bu Dja N kre sigi bu kaminhu N ka kre intxi bu kabesa Pa N ka dizivia-u bu atenson. Ya pesoal, novidadi kriolu sa ta txiga fin. Dexa na kumentariu kal di kes novidadi ki bu atxa mas fixi. Poi gostu, partilha pa bus amigus ki ten ki odja. One love.